Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. Hello everyone, welcome back to my channel. Jotono lamsok ani YouTube channel o. Bai tongbai kaham, kaham, kaham tongo sir, top phao hao. Tini good morning de hwnsinai, good evening de hwnsinai siliya. Tabuk bwswk goriwi tongkha, 2:30 wngkha na. Khe chwng chini mai rwlaikha nok ganani no. Ang khe thang paijak, ang tabuk mai rwchapwi thangsinai. Khe nono phunuknai kisa misa. Pura to chak maya khanai, chaknai cameraman rok kwrwi ba. Kisa chak phunuknai thang phuru, kisa rama rok phunuknai ta. Khe thanglai khe kheto o. Chekha thangsinai bwkhanai to sujai kho ba khe magra se khengjak khe. Khe thanglai khe tabuk, let's go. Amang sogwi rice tong hai. Nangre diki siljak mungsa no soliya. Watwi bo wajak hai pithe the twi rok. Is mai kwrwi kha chini. Ralai gra na tabuk. Chini mai hayang mani naigra de hai thung kisa rwjak oi rwjak twi sa gwnang. Yathai berajak rok sabai ni hwnkhe tabuk. Hwnkhe kok kwbang salaiya wi ralai sinai naitori nirok. Paithak jora video no. Sal bara ba daiti no maya ka o sarai o hwnkhe. Jera mani ralai laha tabuk hwnkhe yathai naigra yathai ni mwkhang yang langmani. Tei khe tak yathai suwi no thang lai sinai ta kuk thok ma ha si kaitha. Maktham ma ha ta. Hwnkhe tabuk bono sogwi chasinai ta khe nogo sok phai ha. Horo bono sok chasinai ta mai chaphuru. Khuk thok bwswk thok ba. Nang bai kang bai khuk thok thok hai se lwngkha na. Saba sa comment khai sal he. Good morning everyone. Tabuk khe twi tuku phaidro next day ni. Bokhorok suha tini hwnkhe no. Khe waisa bai bwkhani srai srai hok hok nai tabuk khe no. Tei koi pani rok wanai o bokhorok suha ba. Satung phano tongo kwchang langmani bokhorok sawi hai satung phano tongo nukha o achugwi. Hai style rok kisa misa roi tong tang. Chini ami omoni ami bwsaka marai paimani no rol mani no se sajaya kho. Kwmai de paikha, bui de cha paikha, thwi de paikha, pal se manliya, biyang se kwma kha ta. Ta bwsa se kwrwi kha masa tongma se. The next day. Hello everyone, welcome back to my channel, Lamsani YouTube channel. Tini bahai thai miya par sajak nang no kisiri kholnai. Khe tabuk ready wng jak. Pura mai surok. Sawan bagwi lighter rok twijak hor khaina bagwi. Light bikrok pura tojak bisingo. Thung pore ready. Hwnkhe naithok ta video no paithak jora thanai. Wait, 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 tei kaisa, tei kaisa, tei kaisa kok tongkha, saba saba chini loge thangnai. Khaijak thangnai, sere de thangnai phunuknai. Je khajak khajak rok tei sere sere rok de thangnai phunuknai ta. Kumi aphuru hai same same wng langkha weather. Pura sere mang khok khok. Hwnkhe naitoni. Bye bye. Sogwi, sogwi ya, bui phai bai phunuk sinai. Kisiri kholnai rokni mwkhang. Kuwai swkang swkang kwsa. Jan pran, jan pran, kuwai se jan pran khe bono. Oxygen. Kisiri ni mwkhang oro ma kholai sinai ko. Oro thung kisiri mang se camera o phano nukjakliya. Tabuk hwnkhe chini tising pungbai laha, tising kaitham kaitham naidi bwswk kwbang kholai kha chwng. Tabuk 1ta baji tong hwnkhe tabuk chwng wasung rok chalai sinai, camera rok tripod twi phaijaya ba chak phuru manliya khe tabuk chwng wasung kotok khailai tongo, video sani post bai kha. Ma khailangmani silingkha ma khaisa wngkha ba aro wasung kaibrwi chwng khai do, o kaiba se hwnkhe. Chwng swbani thokong jono kaisa kaisa khailaimani borok salai tei ta ani thokong twlang poi. Baksa ni khe moya baksa khe songkhe bwra rwng lai ta khe chwng mai chabaiwi thanglasinai gudok naithok ses khe rok chai pelaijak thokjak laimani. Tabuk khe tei kaisa tising tongmani o kholwi thangla phainai mwnwi tongmani watwi de kwlai tongo khe ba mwnwi ma tong kaisa wi lama lai tei tising sa swpwng lai sini mui bo thok lang tang mai opong jara o se ma kholai phinai ko tei kwnwi phaijak bai bai tei borok bo kholnai phailaijak khe tabuk chwng kholai thangla phainai ta, let's go. Hingke chwng tabuk nok lama o thanglai sinai bisingo khe bisini maising mui rok dajak bag rok dajak hingke ba bosta o ma dalai lai ha. Thanglai phaising tabuk masa nai thang tei sa kaisa chai tong jabokha. Bye bye, next video malainai.